Pok Tati. Baterainya habis. Iya ini, saya kan udah ambilin, Pok. Makasih, Mbak. Bur! Cang hijau! Bur! Cang hijau! Bang, Iya, Bu. bubur kacang hijau. Iya. Mau dong? Oke. Bang, bubur kacang hijau. Iya, Bu. Mau dong? Bang, Iya. Sebentar ya, Bu. Ibu ini manggil duluan. Mak, saya jalan dulu, Mak. Bang, Hah? tunggu. Ini tadi udah bikinin kopi. Nggak usah dah, udah siang. Minum dulu. Mubazir udah dibikinin. Mak, Ini, Bu. Berapa? Biasa, Bu. Biasanya berapa? 5.000. Bentar ya. Iya. Bang, tambah satu lagi. Bubur kacang hijaunya aja. Iya, Bu. Mak. Ojak jalan dulu, Mak. Lo mau? Mau, Mak. Cobain aja. Enak kagak? Enak, Mak. Ya udah lu bawa dah semuanya. Bagiin ke orang-orang. Ini sisa kemarin kagak jadi kejual. Yang bener, Mak. Iya lu bawa dah bagiin tuh daripada kagak kemakan. Makasih, Mak. Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini, Bu. Jadi 10.000 kan? Iya. Kasih ya. Iya, sama-sama, Bu. Bang, ojek, Bang. Ya. Mana, Mbak? Ke depan. Ya. Abang, susah. Bisa pakein nggak? Ya. Kasih. Bur! Cang hijau! Neng! Bubur! Neng! Buburnya jadi, Neng? Nggak jadi, Bang. Kelamaan. Aku udah bikin nasi goreng. Bur! Cang nasi goreng! Kacang hijau lebih sehat daripada nasi goreng. Babe. Pak Odi. Pak Odi, mau gado-gado? Enggak, Mbak Surti, saya mau ngajakin Babe mancing. Oh, sebentar. Ya. Ngapa nih? Mancing yuk, Be. Ayo. Ajak si Murad kagak? Ulu-ulu ajak atuh, Be. Bentar ya. Assalamualaikum, Murad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tat, bapaknya si Siti sakit lagi. Teman-teman emak pada mau nengok. Mak mau ikut Iya. ke rumah sakit. Kagak, dirawat di rumah aja. Oh, kapan? Sekarang. Jadi ntar kalau habis zuhur, emak udah di rumah lagi. Terus pesanan kue gimana, Mak? Kan ada saya, Pok. Betul, Mak? Betul. Bang, bukain. Ya, Bang, makasih ya. Sama-sama. Tat, emak jalan dulu ya. Ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Pok. Pok Tati, Baterainya habis. iya ini saya kan udah ambilin, Pok. Makasih, Mbak. Tadi Mau kemana lu? mau nengokin bapaknya si Siti, kena stroke. Siti mana? Siti, anaknya Pak Ali. Ali Muhammad. Bukan, Ali Mubarok. Oh, Ali Mubarok yang barusan cucunya disunatin. Iya, Ya, Mai. Itu mah teman bapak gua. Gue ikut dah. Di, maaf ya. Gua kagak jadi ikut mancing. Yah, Ayo, Mai. mari Pak Odi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Tis, mau nggak? Apaan, Jak? Dadar gulung bikinan emak. Kok rasanya begini, Jak? Kenapa? Nggak tahu. Perasaan saya kalau dadar gulung rasanya nggak begini, Jak. Ah, so tau lu. Dadar gulung yang kemarin-kemarin lu makan itu biasa. Ini bikinan emak. Resepnya pasti luar biasa. Luar biasa apanya, Jak? Nggak ada yang luar biasa. Ini mah sama dengan motor kamu, warnanya hijau. Nih, sama hijau kan? Babenya mana, Pak Odi? Babe teh pergi sama emak, katanya mau besuk temannya sakit, Mbak Surti. Pak Odi ndak ikut. Ulu, ulu, saya mah nggak kenal tuh Mbak Surti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naim mana? Lagi pergi Pak Haji sama emak. Katanya nengokin temennya sakit. Siapa? Siapa Pak Odi? Ulu, ulu, lupa lagi siapa ya tadi teh? Lupa lagi, Ji. Jadi mancing nggak kita? Let's go. Mbak Surti, saya mancing dulu. Nggih. Waalaikumsalam. Aja. Babe duluan aja dah. Emang kenapa, Mai? Saya mau ke pasar dulu. Mau ngapain lu? Beli buah buat oleh-oleh. Bener juga lo, Mai. Masa besuk yang sakit kagak bawa apa-apaan? Gue ikut dah. Purnomo mana, Jak? Ayo gali sumur. Di mana? Gunung Kidul. Yang bener, Jak. Ya kagak lah. Mana gua tahu, Tis. Ini, Jak. Nanti kalau Neng Ras minta jemput, kamu kasih sama si Pur aja ya.